Jaji ero ritellae allekke dafurenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri Mekkah lao ri Madinah. Nabitta mallekke dafureng, tania alena puelo, tapi itu adalah perintah Allah. Puang Allah Ta'ala puelo iyaro. Hijrana Nabitta, sare-are tau iye engkewe berjuang sehingga hijrahnya Rasulullah terjadi. Termasuk Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Iyaro Pangulutta Ali, ifahani tu sejarahna, makkeda rela monro okko liwurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Pangulutta Ali pada waktu itu masih pemuda. Pemuda. Jokkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna hijrah, idampingi okko Pangulutta Abu Bakar. Sahabat pada waktu itu, Pangulutta Abu Bakar, dialah yang paling tua. Tapi narekko melo'i irita umuru'na, tega macoa Pangulutta Abu Bakar dibandingkan Nabitta, macoami Nabitta cedde. Jadi macoa tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam cedde dibandingkan Pangulutta Abu Bakar. Ya. Bettuanna, untuk menghadapi perubahan itu harus engka payaseng kerjasama yang baik, pammula to maloloe, to macoe, dan sebagainya. Jadi, de' nawedding kalloloe messeng, de'to nawedding tomatoe messeng, harus pa bersinergi. Nah, engka kallolo, engka pemuda, engka to tomatoa. Simbolnya adalah lima tangan. Simbolnya itu lima tangan. Indo lima, fajjello, fattengnganna, jaritta, jari manis dan anak jari. Engka manengngi maknana ini. Yasengnge indo lima, iyana tomatoa. Iye nengka najama tauwe, assaleng makkedaki, "Wah, makessingmi iyatu." Manyameng ladde nasedding tau. Jaji, kongka najama bangsana to malolo, to maloloe, kongka najama padatta rupa tau sumpulolo, sumpulolota. Na to mette di to matoa, wai ke muala nae. Wai tadde takkona. Wai kessina jama-jamammu, na kanja'na pallo. Tau tallanya takkona. Eko makessingngi tomatoe, ito sifa jelloe, iyana to mapparentata. Ero to mapparenteka, imajjello. Tabe, tanungki cedde ero. Tanungki. Iko makessingngi bate jellona ri tujunna anu napurane Puang Allah Ta'ala, mattuju jama-jamang. Tomatoa, to mapparenta. Yang ketiga, cendekiawan, tau macca. Jadi, iko engka melo ifigau, ifarellu tokki makkutana-kutana ko to maccata. Kade magamu iye melo ifigau, magamu iye melo ijama. Yang keempat, tau sogi. Iyana jari manis. Di antara lima iye, limatta e, dega cosogi memang, apa alena ba maciccing. Nah, itu simbolnya. Bettuanna, orang kaya juga harus ada andilnya. Dan yang kelima, inilah jari, anak jaritta, iyana yasengnge rakyat biasa. Nah, tania to kasi tomatoa, tania to to mapparenta, tania to to macca, tania to to sogi, tapi rakyat biasa. Yekko makessing asseddingenna iye limaewe, makanja kampong. Itulah yang ingin kita bangun. Assilessurengengnge ri wanuatta, assiddi-seddingnge ri kampotta. Jaji, ero allekka dafuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akkattana sarekkuammeng ero idi umma'na yang ada di sini kita belajar. Mallekka dapura ri sisena, tollesang pole ri ampe majae, to mabela pole ri sifa takabburu'e, natollau ri ampe mappacaddio-dio, dalam arti perubahan sikapnya kita. Aga naseng Nabitta, "Khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Silebbi-lebbi tau, tau engkewe malampe umuru'na, mega decenna. Jaji bettuanna ero narekko iritani umuru-umurutta macua-cua, tapamega-pamega ini decetta. Aja tosi, aja tosi. Finiki matoa, finiki fassasang. Finiki matoa, fini foji sisala-sala. Nah, ini yang sering terjadi. Maka itu nasihatnya Nabi, makkeda, Sikanja-kanjana, sikessi-kessinna, malampe umuru'e, panjang umurnya kita, dan bertambah kebaikan kita. Asa ta maccaki tippau ito, makkeda iyero yasengnge tau maupe, yekko engka paningkatanna. Siddi deceng najami wenni, dua deceng yessoewe, termasuk tau maupe. Tau rogi, yekko ye matoro sifa'na wenni, ye mato makkukkue, rogi. Orang celaka, tau macilaka, narekko yasengngi majai wenni, majapi esso. Nah, bettuanna, iyero narekko ki masahoro'ni marengkalinga-marengkalinga, wedding ammani iyero ipatama-tama ni laleng atitta aga pura yengkalinga. Bettuanna, wedding ammi ro yingerra-ingerra makkada, "Oh, de nawedding ifigau'i, de nawedding ijamai." Jaji, maknana yewe tahun baru Islam ini, saya mengajak kepada kita, sarekkuammengngi tine'i makessing sipa'ta sehari demi hari. Ya, pini makanja. To sappa silessureng, to sappa sahaba, iyero weddingnge patarenrekki ri decengnge. Naiya sahaba tongeng-tongengnge, sahaba yang kewe tuli tiwiki ri tongengnge, tennia alena tuli pattongeng kongki figau. Tapi di sahaba tongeng-tongeng, sahaba yang kewe tiwiki ri tongengnge, tennia alena tuli pattongengngi kongki figau. Apa engka tau, Pak, namo anu salai pattongeng to. Jadi itu yasengnge sahaba, itu yasengnge silessureng, itu yasengnge sallau. Tuli engkewe tiwiki ri tongengnge. Makkeda adanna Ogita, taroko mariawa, yang penting engka mokko ko tongengnge. Kamma naloki menre yase, nada ballemi penrekiki, dega gunana. Sehingga tomatoakku iya maneng kita berubah dari hal itu, to mabela. Nah, iyanaro hijrata ini weddingammi semakin meningkat kebaikan kita. Apa iya je tu tau ya, Pak? Ikko nafahangi alena makkeda tau mateppe, pasti itu yasengnge tau mateppe, malampe ladde nafikkiriki jolo nappa pigau siddi jama-jamang, apalagi ko jama-jamang lino. Yekko jama-jamang akhirat, de namalampe pikkiri, karena napaham makkeda dunia ini laksana neraka bagi orang beriman, laksana surga bagi mereka yang jauh dari Allah. Termasuk ya ayat baca kiyo nanya, "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Anrengnge rekko ero tau mateppe'e, tau engkae simata hijrah, engkae jihad fi sabilillah ri laleng iya napurane Puang Allah Ta'ala. Walladzina awaw wa nasaru, anrengnge tau malengnge accino-cinongeng, tau malengnge addakka-dakkareng ri sesena tau engkae melo makessing paringngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tau engkae simata jallokengngi laleng madeceng, tau engkae melo magguruiwi yasengnge deceng. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Iye manenna ro tau metau tongeng-tongeng, iye manenna ro tau mateppe tongeng-tongeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Lahum maghfiratun, ri sesena yaddampengi manengngi, wa rizqun karim, nainappa yalengngi dalle mulia ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bayangkan narekko Puang Allah Ta'ala malekki rezeki mulia. Masya Allah. Jadi, iyaro pertama, tahun baru Hijrah ini, saya mengajak kepada kita semua untuk semakin lebih baik lagi. Bahasa sederhananya, mappake, Pak, bahasa sederhananya, bara malemma ita paham. Dessa tu namarigaga to tudang-tudang maranna-ranna. Jadi to tudang-tudang ero, to maranna-ranna, to maddeke-dekeng, to majjumlah-jumlah. Makkeda, "We, engkana bola, engkana oto, sikueni pendapatan, engka to padui ko bangngi." Weddingngi tapadangeng aleta makkeda, "Ai, dena nacappu ya gagaku, wanyameng-nyamengi na umate." Dena nacappu ya gagaku, wanyameng-nyamengi na umate. Bettuanna, aja tuli fokus bakko linota, matteru linota, na yalupai akhiratta. Saya biasa katakan begini, sisala tu ko to mabbalu, contoh ya, sisala tu ko to mabbalu, mattajeng pangelli, mangaji-ngaji ki dibanding mattajeng bammi, silala. Ya toh? Jadi narekko to mabbalu-balu, to tajeng pangelli, sisala tu ko to mangaji-ngaji, tajeng pangelli daripada to tudang bammi mattajeng-tajeng. To jokka mammotoro, sisala tu narekko to mabbismillah-bismillah ri motoroe, massalawa-salawa, to mangaji-ngaji ri motoroe, dibandingkan to maggas bawammi. Coba, apa yang bisa membiasakan seperti ini? Tak lain adalah fammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko engka tau, Pak, tungke-tungke ri jama-jamanna jamae, selalu mengikutkan akhiratnya, orang itu orang beruntung. Pak, magi, yekko de naruntu linona, mannessa naruntu akhiratna. Itu saja. Yekko de naruntu linona, Pak, mannessa naruntu akhiratna. Tapi narekko engka tau naruntu bammi linona, tapi de naruntu akhiratna, ko bammi lino naruntu. Tapi alangkah kessina yekko iruntu linona, maccinrolo to akhiratna. Itu masya Allah. Karena memang engka to agguruang ri wettu ipallalenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pangulutta Abu Bakar ri lalenna Gua Sur. Wettunna tama ri lalenna guae, engka to agguruang ko ri laleng, ada pembelajaran. Iya wettuero kemanani rombonganna kafir Quraisy yang kewe sappai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemanani? Tiba-tiba ri tujunna pintunna yero guaewe engka garangka massarang laba-laba. Jadi makkedai yewe rombonganna kafir Quraisy e, "Ai, degaga kui lalengngi. Pas seandainya engka kui laleng, pasti safe yewe bolana garangkangnge na. Makessing je ebbu-ebbuna." Ternyata irita ri Pangulutta Abu Bakar, masela Pangulutta Abu Bakar, onro silanna, macella rupanna. Aga cellaki rupanna, de lagi tau mate. Tania mate pi tau ri Pangulutta Abu Bakar na macella rupanna. Tapi iyero mebbui macella rupanna, apa nafikkirikiwi asalamakenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nafikkirikiwi asalamakenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ko totu sejarahna ero, wettunna nanu kalajengking alalena Pangulutta Abu Bakar to, nanu kalajengking, na de namelo marukka, nafarra peddina. Tenre-tenre mani. Nappa paseddi Nabitta makkeda magi. Nasa nanu ka kalajengking de welo marukka, pasedding ammaki, luar biasa. Batena sahabat e mappoji ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iritana macella rupanna, yolli ko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya Abu Bakar, sahabatku. La tahzan, innallaha ma'ana. Aja mamitau nasibawaki Puang Allah Ta'ala. Aja mamitau sibawaki Puang Allah Ta'ala. Inilah kalimat banyak sekali pertanyaan. Aga pakkutanana, sitinaja metto tai makkutana. Aga pakkutanana? Iyero kalimae, magi nengka komani lalenna goae, napaui Nabitta, magi netanna sebelum jokkana napaui. Kenapa sebelum berangkat iyero ipauro? Magi nengka komani lalenna goae nipau? Macella mani rupai napaki napoda. Napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napagguruki agamata makkeda, ikhtiar mokki jolo. Purapi ikhtiar, nainappa to makkeda sibawaki Puang Allah Ta'ala. Aja lalo tuli melo tajeng hassele, nappa degaga ikhtiar. Bettuanna ikhtiar maki jolo. Sehingga iyana ripodangngi makkeda, yekko ipapahangi aleta ada Allah, ada Allah, tidak mungkin Allah membiarkan kita susah ketika ada Allah yang mendampingi kita. Jadi, ero parellu tayakini, Bapak Ibu, makkeda ada-ada saja yang Allah utus untuk menolong hamba-hambanya. Makkedaki kafang idi siaga-siaga mero garangkangnge te. Ifassalamai Nabitta gara-gara garangkang. Makhluk Allah yang kecil, biccu garangkangnge. Biccu, tapi inilah ada-ada saja yang Allah utus untuk menolong kita hamba-hambanya yang benar-benar beriman kepada Allah. Jadi, hikmah yang kedua saya mau sampaikan adalah aja lalo to massadda to maddampe makkeda maja uleng Muharram. Mabbiasa mopa engka iye. De'to gaga kue koniro mabela si. Bela ladde. Biasa mopa ero nasalai maja ero, maja, maja, maja esso anu maja. Aja, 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 aja. Ya toh? Coba gare iritai sejarahna nabi-nabi. Egana nabi-nabi messu'i pole ri paccobae ri Muharram. Pangulutta Nabi Adam. Iya mani naritarima toba'na bertepatan 10 Muharram. Aga istighfarna pangulutta Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Istighfarna pangulutta Nabi Adam. Pangulutta Nabi Nuh, salama'i pole ri lempe'e juga 10 Muharram. Pangulutta Nabi Yunus, salama'i pole wettanna balewe, babuana balewe, juga 10 Muharram. Engka tu sikkiri'na ro, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Pangulutta Nabi Musa, selamat dari Firaun, juga 10 Muharram. Pangulutta Nabi Ayub, madisingi pole ri lasanna, juga 10 Muharram. Pangulutta Nabi Yusuf, messui pole ri penjarae, juga 10 Muharram. Sininna nabi-nabie messui pole paccobae ri Muharram. Bahkan ri aya'e, arba'atun hurum. Engka eppa uleng napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, uleng aga ero? Zulqaidah. Yang kedua, Zulhijjah. Yang ketiga, Muharram. Yang keempat, Rajab. Akorangnge, sejarah membuktikan bahwa Muharram terjadi messu manengngi nabi-nabi pole ri paccobae. Sedangkan idi umma'na magi nengka baraniki poi makkeda maja uleng. Nah, sedangkan Akorangnge makkeda uleng kessing. Sedangkan nabi-nabi messu pole ri paccobae ri uleng Muharram. Manengka idi baraniki poi makkeda uleng maja. Nah, engka na biasa manenna. Makkeda kejadian tongeng je, Ustaz. Kebetulan. Kebetulan. Magi. Asa takka haddese kudesinna, makkeda engka ka ri kafanna takku, yekko makkafang makessiki, makessiki. Tapi ye makkafang maja, maja. Ini pun pernah ditanyakan sama gurutta, "Pung, bagaimana ini?" Makkeda gurutta, "Yekko engka esso bara'na de muelo mappigau, aja muakkeda maja esso, iya akkeda banni, defa ni rapi." De jaga esso maja makanja mana, de gaga uleng maja makessing mana. Tapi to sukkuru maraja makkukewe, alhamdulillah. Yero biasa, Pak, mitau ladde tauwe mappabotting ku Muharram, makkuke megana. Syukur. Jadi alhamdulillah berkah dari kelembutan kita-kita semua, ifapahangi tauwe dengan baik, alhamdulillah dia tersentuh dengan baik. Jadi itu uleng Muharram, uleng malebbi di. Ko bara'na pale. Ide tamelo mappigau aja lalo takkeda maja ulengnge, maja esso, akkeda banni. Ide pakafang ni rapi. Magi nasaba ucapan adalah doa. Jangan sampai kembali kepada kita. Iya. Jadi, ifodangi Pangulutta Abu Bakar makkeda, "Aja tamitau sibawaki Puang Allah Ta'ala." Karena memang ero idi rupa tauwe, rilampirenna Kurangnge, macawe ladde Puang Allah Ta'ala lo ridi. Onro cawe'na, lebbi macawe Puangnge na ure cigorotta. Ya toh? Asa makkeda fattasawufu e, iyaro Puang Allah Ta'ala mabele temmu gorai, macawe i temmu bici, yase temmu cengari, yawa temmu cukuki. Nengke ri sisi. Aga bettuanna? Salah satu contoh. Iko to jokka bolana tauwe, Pak. Bolana tauwe. Ifarikantongi fannena. Ifarikantongi kacana. Namo de nagora tauwe makkeda tania gagatta iyatu, engka pole ilaleng makkeda tania punnai. Pasti engka massadda. Jaji ko sissakki iyaro ko aleta, pasti mattujuki. Yekko yengkalinga moi iyaro papparingngerangnge ri seseta, pasti mattujuki. Tapi ko de tu sissengngi ro niga ko aleta, iyanatu mabiasa pakacuru-curuki. Na mega tau pa napahasa makkeda maja, tapi ale to pojiwi. Mapparingngerang sa makkeda de nawedding, de nawedding, de nawedding, tapi ikale kui napassunna. Coba. Jadi, ketika kita melakukan segala hal itu karena Allah, pasti selalu ada pertolongan Allah untuk kita. Pangulutta Luqman Hakim. Narampe sejarai makkeda, iyaro Pangulutta Luqman Hakim, engka nengka siddi kampong melo nalawi. Engka kampong melo nalokkai Pangulutta Luqman Hakim. Tiba-tiba ri tengngana allalengenna natoddoi dori anakna. Natoddoi dori anakna. Jadi makkeda anakna, "Addampengekka ambo. Matengnge'ni tu lettu. Nasaba natoddoka dori, pasti tabureka jolo." Aga naseng Pangulutta Luqman Hakim, "Ammakkoki na, makko tosi tu jello'na Puang Allah Ta'ala. Loni yagai, iyoloi banni dengan penuh kesabaran." Ternyata madising anakna, ilanjutkan perjalanannya. Lanjut perjalanan, lettu di tempat yang ingin dituju, lettu ko ronrongnge, ternyata iyaro bolae melo najokkai mabbenni, nanre api. Nanre api. Jadi makkeda Pangulutta Luqman Hakim, "Anakku, iyanaro hikmana magi natoddokki dori." Magi natoddokki dori, hikmahnya adalah nalekki paccoba beccu Puang Allah Ta'ala, bara terhindarki pole ri paccoba loppoe. Ya, jadi yalengi paccoba biccu, toddoi dori ajena, nasaba meloi nahindari, ihindarkan pole ri Puang Allah Ta'ala, pole ri talai paccoba loppo, iyanaritu akkanrengenna afie. Jadi, aja tapatturennu, sininna tomatoakku iya maneng. Makanya, yang paling penting juga irampingekki denne wettuewe adalah tafannennungengngi, tafaddibolai, makkeda de'gaga awatangeng, de'gaga fakkulle, de'gaga ajagongeng, sangadinna okko manengmi Puang Allah Ta'ala apolengenna. Ya. Apa engka penelitian, Pak? Ada penelitian. Akhir-akhir perkembangan dunia hari ini, tabe, fini i matanre sikolana tauwe, fini i fappalla-pallang. Iye. Fini matanre sikolana, fini de nissa jagai aga melo napau, Pak. Itu akhir-akhir ini. Matanre paddissengengnge, yekko de namakanja pappejeppuewe, solakki. Te, matanre paddissengenna tauwe, tapi, wah, te bati. Yang kedua, di mana-mana pabbura, di mana-mana pabbura. Mega pabbura, tapi mega to lasa. Mega pabbura, mega to lasa. Tauwe tuli ibangung bolae dikku kessing, ibangung bolae dikku kanja. Tapi punnana bola tuli macipi pappeneddinna. Kenapa bisa seperti itu? Inilah yang terkadang kita lupakan. Jadi saya berharap dengan berkembangnya zaman ini, aja takalinga-linga, aja takacecce. Saya biasa sampaikan itu, saya masih ingat tomatoa riolota. Ekko melo i mimmana anakna toppona, de napaja nafaringngerangi, istighfar ko nak. Elo toba ko nak ko Puang Allah Ta'ala, elo toba ko nak, pakessirang pona nyawamu nak. Melo mimmana to. Jaji itu HP we makkuke pae, yekko melo itiri decengi, madeceng ladde. Tapi yekko iturusi jana, maja ladde to. Iyana tania pahang agama, ai, masessaki. Coba itu lihat, saya pernah lihat itu di HP. Kedeka tanrana toro, barubani zamangnge makkukue. Iro idi riolo, ko melo i mimmana anakna togi, appona togi, agagi. Oi, pakessingirang pana nyawamu na, istighfar ko na, pakessingirang umuna, pakanjaki, pakanjaki. Iya makkukue tauwe, sibui ma TikTok. Masya Allah, Masya Allah. Sibuk matti to napa de sekada aga je gayana. Ya Allah, ya Rahman. Jadi, iyena fanti ladde wappalebbaka lo ri faredi maneng. Sikkiri-sikkiritta tafannennungeng esso-esso. Abbaca-baca Quratta tafannennungeng esso-esso. Tafannennungeng. Bentengi diri kita dengan itu. Iyena degaga pengamalan seperti itu, ai masessaki. Coba. Jadi ngamani ro amalan-amalan yang kita lakukan itu, saya biasa katakan, namo cedde'mi ko mannennungeng itu. Nah, biar sedikit kalau dia berkesinambungan. Ya, aku memang sa cedde ta cedde. Iko to purana beramal-amal saleh, harapan kita adalah rendah dalam arti tawadu. Ini biasa juga selalu saya sampaikan, ye nengka deceng melo ipigau, apapun itu, aja tuli melo yaseng. Ya, ya, usahakan sembunyikan kebaikan kita sebagaimana menyembunyikan dosa-dosa kita. Itu setangnge de napaja tuli maggaru tu. Maggaru, maggaru, matteru, maggaru. Ya de si nulle godaki. Anatta si nagoda. De nulle goda anatta, beneta si. De nulle beneta, bali bolata si. De nulle bali bolata, matuatta si. De nulle matuatta, matuatta si. Ada-ada saja. Yekko de nulle godaki nassabari ro, anu si nagodaki, puji-puji riale. Pasti, de nengka namakko setangnge mitai ana eppona ada kongka deceng najama. Iyana makessing-kessing assiddi-siddingnge tu, iyana makanja-kanja assiddi-siddingnge, engka situ matu seddi dua ketu nabici setangnge makkada addocako ketu. Engka situ matu kejadian ketu, dan pasti itu terjadi. Nah, iyanaro denre makkada, biasa engka tau pa nulle tahang ero, tapi napolesi puji-puji riale, setatto ero. Apa de nulle godai untuk mappigau maja, jadi igodai ri lalenna melona pigau ibadah. Jaji motoi mattahajju tengnga benni. Tappa mabbici setangnge makkada, "Haha, ega namua tau kupangkajenne. Idi bawang moto tengnga benni massempajang tahajju, wah, andalang memeng anggota." Makkeda laleng atinna, "Sapa dulu dong?" Ngumpul puji-puji riale. Amma matinro tonga bali boleh dia. La ditunga pasedding, amma matinro mana tonga. Syaitan itu tidak pernah berhenti menggoda-goda kita. Makanya makkeda ayat e, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Aja lalo maccinrolai ampena setan. Apa setan ini musuh nyata bagi kalian semua. Jadi, sininna tomatoakku iya maneng. Sehari-hari ro ya pala tuga to. Dingammani kita jaga baik-baik diri kita dari perkembangan zaman ini. Ri sesena, yero makessingnge tajamai, tapi yero anu de ina makanja, anu makkasolangnge abelaki. Jauhkan kita. Yang paling bagus adalah keluarga kita selalulah bimbingkan dia dekat dengan agama Allah. Ya, anak-anakta, kongko mesu melo sipale engka manittutta, iyaro tasappa-sappa, passempajang-sempajangnge, bara nabimbing-bimbingi wijatta. Jaji mega tu tau, Pak, purana mo mappabotting nabampa ulunna. Wendo, usessa aleku. Aja na masessa kale, Pak, purani. Weh, cantik manittuku, tapi deni semappakalebbi. Weh, gerettana pagalakkenna anakku, tapi maja sipa. Nah, nasessa alena. Nah, nabampa ulunna. Akkita gerettakepi, akkita waramparapi, akkita gajipi. Jangan seperti itu. Tapi aga pale, lihatlah mereka yang bisa menuntun kita ke jalan lebih baik, agamanya. Ya, faggurungeng ero. Sarekkuammengngi keluarga kita cinta dengan agama Allah. Makanya ibu-ibu di belakang, penting ladde to tu perananna ibu e. Ya, bapak-bapak juga penting juga peranannya. Sehingga hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, aga akkattana hijrahna Nabitta supaya hidup ini semakin lebih baik lagi. Jadi harapakku lo ri idi maneng selama ini, selama ini, yekko fale makessi-kessini sipa'e, makanja-kanjani ampeta, tapannennungeng aleta ri akessinga sipa'e. Alangkah baiknya kebaikan kita itu ditingkatkan. Ya, tingkatkan. Yakke pahang, tomatoakku silessurekku. Iyaro maderri mopa sala kedo, iyaro maderri mopa kedo sala. Saya mau katakan, sampai kapan kita mau terus begini? Ya, tarubah-rubah ni aleta koro, Pak. Ya, de loki maga je, de tega tokki lolona de tu madodong. Tega tokki lolona de nrulle. Sampai kapan kita mau terus begini? Tidak bisa. Makanya, iyaro de nrupau, yekko tomatoakku iyaro makessingnge na makkukkuewe, yekko de tulle tingkatkan ya kessingetta, setidaknya pertahankan ya. Pertahankan. Yekko, tapi sekessi-kessina tingkatkan. Tapi saudaraku, orang tuaku yang masih maderri mopa kedo sala, sala kedo to. Ah, tarubah-rubah ni aleta, boleh mappakku. Rubah diri kita, karena tega tokki lolo na de to lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Takkalata tuo, to taro bate-bate kaji makanja ri padatta rupa tau. To taro bate kaji makessing, sarekkuammengngi pole maga-magatta, engka mingerraki, engka rampe-rampeki, wih, makessing ladde tu, wih, makanja ladde tu. Itu hal yang sangat, sangat luar biasa. Tomatoakku iya maneng, sitongenna mega upa melo yappalettukeng, mega upa melo yappallebbakeng ri sisi alebbiretta, tapi kita dibatasi oleh waktu. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Tadampengekka ko engka atassalanna, siteke tana atakkalufanna, aja tapancaji bului, sitette wai atakkalufangenna, aja tapancaji tasi'i, werekkadakku pole ri ati, tanapodo atitta to tarimai. Anatta tu iya, tomatoakku idi, silessuretta iya, silessurekku idi, aga yang kewappallebbakeng semata-mata demi adecengetta iya maneng. Sekali lagi, semua yang saya sampaikan semata-mata demi kebaikan kita semua. Mudah-mudahan kita bisa amalkan. Tanapodo engkaki mamalkangi, insya Allah, to pada runtu deceng, anrengi to supu decengi, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.